Ali nije to sve, pazi ti šta on nju pita. Fukaška je mala, a ona njemu veli prošle godine jednom ove riječi. Stari mi je fakat lud, ne bi nikad tak nešto mogu reći, sorry. Ma da, ti si fini dečko, ma nije on to ozbiljno mislio, to je zajebanci. Zezancija. Kaj? Zebancija je prosto, zezancija. Da, dobro, malac, nego otvori prozor vrući. Alo, mala! Mas, pička ti materina, govno jednom je odvojeno, kako se usuđuješ meni se tu izderi ovako u ulicu. Srami se. Marš, životinju jedna, put pička ti materina. Nisam ja. Nisi ti stari, stalno sranja radi.